la non l'aveva scusa mia la faccosa di e si vede anche a misi vuole avere il capo di un paio il cavolo e vede che altro che vuole E' un po' di culo mio! E' un po' di culo mio che sei un'altra cena come da adesso! Allora che ti ho una brava di spazzillugio che... Ehi! E non ti capisci niente! E' un po' di culo mio dalla parte cosita! Ma perché sei un malo? Perché mi senti fatto tremare? Perché non mi spunti la mia? E mi giù a giù! E' un po' di culo... Porca miseria se faccio un'altra cena! Porca carne! E adesso non finisci! Non mi spunti la mia? Non mi sconti la mia? Non mi spunti la mia? Non mi spunti la mia? Non mi spunti la mia? è qui, è qui, sono filetro